Sciòperu de Vitzia. Sa sotziedadi de Vitzia chi in Carbònia amministrat is servìtzius de limpiesa urbana at comunicau chi, po nexi de su sciòperu, is diis undixi e doxi de axrolas ddoi ant a podi essi problemas cun arretrasus e firmadas in is servìtzius ordinàrius de limpiesa urbana. Ant a essi de dònnia manera asseguraus is servìtzius mìnimus, est a nai sa regorta e su trasportu de àliga in is iscolas, spidalis, domus de cura, ferrubias e casermas, limpiesa, scovada e arrefudus de mercau, fainas de apretu, bàsciu sinnalada de s'autoridadi sanitària o de seguresa. Totu s'atru s'at a recuperai in is diis imbenientis. Pranu urbanìsticu comunali de Gonnesa. Su Cumitau Tènnicu Regionali po s'Urbanìstica at aprobau su pranu urbanìsticu comunali definitivu, votau su binticuatru de su mese maju de ocannu. Su pranu dd'ant decrarau coerenti cun is lìnias de su pranu paesagìsticu regionali e cun su pranu de assètiu idrogeològicu. Calendàriu nou autovelox in Carbònia. Sa Politzia de Carbònia sighit is fainas de averiguada de sa lestresa in vetura po prebenni is intzidentis in is bias e assegurai sa trancuillidadi de peatonis e veturas. In su situ de su Comunu de Carbònia, in su Servìtziu Politzia Locali Abisus, est a disponimentu su calendàriu de is averiguadas a sa lestresa in vetura po su mese axrolas duamilla e sexi, chi ant a fai cun s'aparicheddu apòsitu narau Autovelox. Is postus de controllu, cumenti narat sa lei, ddus ant a sinnalai cun carteddus e sa rilevada de sa lestresa ddu faint in presèntzia e bàsciu cuntrollu de sa politzia locali de sa tzitadi. Caminada in Cala Domèstica. Un'àteru atòbiu po is sportivus, su tresi de su mesi axrolas a partiri de is seti e mesu de a mengianu, at a cumentzai sa caminada costera de Bugerru finas a Cala Domèstica e chi at a acabai cun sa mirada de scurigadroxu in nèbida. Su caminu sighit su mori chi aunit Bugerru cun sa cala e chi passat peri sa bidixedda minera oi abbandonada de Pranu Sartu. Bòcia a bòlidu in sa plàgia. De su dus a su seti de su mese axrolas in localidadi Plàgia 'e Mesu in Gonnesa ddoi at ai su campionau de bòcia a bòlidu de plàgia. Is diis duas e tres ant a giogai òminis e fèminas, su cuatru, cincu e ses sa gerronada at essi oberta a is maistus de sa dissiplina ant a essi a disponimentu de chini bolit imparai. Su ses e su seti at essi s'ora de is giovuneddus. Cuncordant s'acontèssida Stevini Cussotto e Massimu Meletti, dus ex giogadoris.